Hello everyone, welcome back and thank you so much for joining me. Ke recapa umndeni mkhulu Tau invite Fezile gore a tle ga gagwe go mo ntlong ya gagwe e leng gore ba e bitša man cave wa Mtate Tau. Jwale mama Fezile o ba sa rate ge Fezile a ya re lesogana le la gago ga le na le mekgwa a ke bone e le gore ke motho e leng gore go loketše ka ge e le gore Fezile o rata Tau ene ebile Tau mo tshepišitše ntlo a sepela a ya go mkhulu Tau go mo kgoditše mkhulu Tau a preparile go na le di-strawberry di-chocolate le di champagne kore bona be ba iketlile mkhulu Tau a hlapile a swanela Mafeza le yena ke ga hlapile a swanela Fezile a fihla kwa ke ga maketše a fa mkhulu Tau ha ke ge a fetše mo haka a mo suna mo lerameng ga a fetše a dula fase a sa re dutše fase mkhulu Tau ke ga mmotša gore bona Fezile ke nyaka nna le wena re iketle ka re ba le ba bang ba le ga ba romantic o swana le wena bona o special ene ebile go na le surprise e leng gore ke go tshwaretše yona Fezile a napa re o se ke bo unleasha di-strawberry le gore nna le wena a se ra fetša go bolela ka gobane la mafelelo ge ke sepela mo re be re elwa jwale ke nyaka gore nna le wena re thome taba rena ga botse ge re fetša go bolela ka taba rena re tebe gona mo e leng gore re celebrate seo e leng gore nna le wena re kwane ka sona mkhulu Tau a napa re bona Mafeza ke tlo go dira o se ka ba tshwenyega ke tlo dira engagement ke o dira party nyana ke go engage and then e tla be re thabile Fezile a re ntho o swanetšeng gore o e bontšhe ka gešo ko gore o swanetše o bontšhe gore wena o serious bogolo bo bokae o tliše something baba Tau a napa re bona se tshwenyege wa o ka re bjale o ka re o nyaka go ntshwarela thipa gore nnyale iketle ke dira dilo step by step a ke re maloba ke tšo bona mmago and then ke fetše o bona mamagago ka morago re sa lokiša ke sa bolela le ba bagolo kwa gae ge re feditše go bolela ke tlo go nyala ba tlotla ba tlo patela lobola dilo di tlo sepela ga botse gane jwale ke go swaretše surprise ke nyaka gore nna le wena re sepele a re ye Melrose okay a re o ne le ntlo e leng gore o e reketše Fezile mo East Rand napile Fezile ke ga thabile a re bathong ka nnete o mo processing ya go patela lobola ebile o šetše o ne le ntlo o šetše o na le ntlo e leng gore o šetše o e diretše for nna go bontšha le gore Tau wa nthata a Fezile ke ga fela pelo a gore o yane mo ntlong eo ge ba fetša ba sepela mkhulu Tau a tšea tuku a napa a dira a blindfolda Fezile mo mahlong a re o se ke be wa pupulla tuku e ke e beile mo sefatlhegong sa gago until re fihla mo ntlong e leng gore ke go reketše yona ge ba fetša ba sepela ka mokana ba fologa koloi Fezile a tsamaya a sepela ene ka nako o apere di-heel ba sepela distance le yena o maketše gore kganthe ntlo e re yang go yona ga re fihle go yona na nto ke ipotšiša yona ke gore Fezile a se ya kwa gore mo ke tsamayang gona a se paving ke ntho or mohlho mongwe o no ipotša gore ke dintlo tše di ke tsebe dintlo tše dimse se ba dira nna ke kwešiše gore Fezile o ba gopotšwang ka re kwa ke mekhukhung o rile ge mkhulu Tau ba botše gate ya gagwe and then a fetša a e tswalela Fezile a thoma a re ye baby re ya Sandton ge a fetše o bula ntho ena ya pipile Fezile ka yona mo sefatlhegong Fezile a re wa lebelela makala e le gore o ka gare ga mokhukhu e leng gore bona a go bontšhe le gore go na le development kore ba pipeditše di-fence ya gona ba pipile ka kore mazenke a kgale diterata tša gona ba no swara-swarantšha mola le mola kore ba no gapeletša Fezile a napa re mkhulu Tau o tlišitše nna mo a o nthate a o mpone ne mkhulu Tau a re Mafeza ke a go rata se dirileng gore ke tle mo ke gore nna le wena re tlate re renovate mokhukhu ke 3 room wa mokhukhu ke nagana gore o tlo o thabela ka mokgwa e leng gore o ka gona Fezile a re ke tšwa ka gare ga mokhukhu o tlo ntliša ka gare ga mokhukhu o tšere bo Harry o ba reketše dintlo East Rand and then go fetša mo tlo tšea nna o ntahle mo mokhukhung o moso wa go swana leo mkhulu Tau a re a ke re lebaka la gore ke go tšiše mo ke gore mmagago o momsa step mother sa gago ga se dumele gore nna le wena re kgone go bonana ke palela ko go bona ka lebaka la step mother sa gago se semsa bjale a ke nagane gore ge o dula fa go sa tlo ba le bothata ge nyaka go bona ke tlotla go bona
mkhulu Tau ba eme mo gausi le gate Fezile a napa re bona a ke nagane gore ke wena o ka ntirang dilo tša mohuto mpotse gore wa bapala Tau a re a ke bapale ke serious a re ge e le gore o serious ke a bona gore o bapala ka nna ke tshepe gore ke wena o ka ntirang dilo tša mohuto gane jwale mfa tsela ke nape ke boele morago mkhulu Tau a thibile tsela gomme Fezile a mo pushetša kwa a bona a mmotša gore baba shifter ke fit Fezile ko re bona na anya ko ntšha bo yena ntho ke ratang ka di-gay gore ge ba šetse ba ratana le banna ge monna a ka ra o dira se sengwe a sa se kwešišeng o tlo kgona go kwešiša gore re banna ba babedi jwale mkhulu Tau o bontšha e le gore o tšhaba Fezile ene o mo kwele le ka mo matsogong gore Fezile o na le maatla ke ga a boela kwa saeteng Fezile a feta re ke nyaka go boela morago Fezile a sepela ya koloing ga ya koloing mkhulu Tau a re ebile mo go na le electricity a se mo e leng gore o ka tlo o re wena wa lla o rate mekhukhu a mmontšha izinyoka Fezile a re a ke tshepe se ke se nyakagane jale ke gore ke nyaka go bona o mpušeditše back ke ile gae Fezile a namela ka koloing ga fetša o namela ka koloing mkhulu Tau a re bona wena a ke re o slay queen wena batho ba kgone go dula komora ka gare ga one room ba be ba emele government e tlo ba direla dintlo tša di-RDP wena o nyako go dula ka gare ga mokhukhu batho ba thoma komora ba feleletše ba le Sandton jwale go ile gore wena o tlo amogela se e leng gore ke go fa sona tsamaya o tla bona gore o tla dira jwa mara mkhulu Tau ba bontšha gore wa bona gore Fezile ka mokgwa a kwatileng a ka mo swara ka matsogo o na le maatla o mmone ka nako le a mo phusha re baba tla ke fete gore motho o na le maatla ge nka dira se sengwe o tlo feleletša e le gore o ntshwara ka matsogo Fezile a re a ke tshepe ke tlogile ke upgrade-ile ke dula ntlong ke be ke dula mokhukhung ke tlogile kwa a se gore ke gana mekhukhu se ke se ganang ke gore a nkiše ka gare ga mokhukhu wa o swana lola a se se e leng gore a ka se dira nna mola e le gore basadi ba bangwe o ba diretse dintlo tše di botse so o bona o ka re nna ke selo ke swanetše ke go dula ka gare ga mekhukhu e leng gore e hlakahlakane mkhulu Tau a emela gole a re Fezile boa o tlemo a re mkhulu Tau ge e le gore ga o tlo driver wa mpoetša morago diša key mkhulu Tau a mo fošetša key a ke tsebe gore ba nagana gore mohlomong Fezile ga a tsebe go driver go ba jwang Fezile a napa a driver koloi a sepela ya gae mkhulu Tau a re go nnyaka o tla boa o nkhwetša gona mo mokhukhung o Fezile ga a fitlha gae ke gala mmago ke ga maketse le sese ya go gore and then Fezile wa e olla e le gore mkhulu Tau šetša go dirile rena be re ipotša gore go boa mo re tlo celebrate ntwa gago o tla boa le champagne nyana ra nwa ra thaba Fezile ke ga alla bana ba bare re tlhalosetse gore bothata ke eng a re aowa ke tšhaba gore sese ya ko tlo ntshega ge nka tlhalosa ba re ka se go sege re ka se go judge a re mkhulu Tau o ntše re o nkišitše mokhukhung wa 3 room wa go hlakahlakana o re ke ntlo e leng gore nna ke swanetše gore ke dule go yona ka mokana ga bona ba sega ba re Fezile mmago Fezile a re ke go boditše karbe ke go nyaketše lesogana le e leng gore le tlo go rata wa le gana wa re wena ga o nyake go ratana le lesogana le lase le e leng gore le go swanetše go ba le go lebane wena gane bjale mkhulu Tau wa ga gore o go dirang o go koša bohloko sese ya go a re le nne ke bona o ka re Fezile o swanetše gore a dule le batho ba bangwe ntle le Tau ge le Tau yena a se motho e leng gore o mo loketše gore a ka ratana le yena ebile ke motho a dintwa yena a rate gore Fezile a ka ratana le mkhulu Tau mmago Fezile a re ebile yena lesogana leo la gago ga le na le mekgwa le be le tlile mo ga a bontše tlhompho so motho wa go hloka respect Fezile nka bo o dutše le motho la ko go botšeng gore o ba go ratile a ke nagane gore nka bo o le bohloko bo e leng go bona ba tšwela pele ba mosega Fezile ke ga a ekwa bohloko a re a ke tshepe gore Tau a ka ntira se e leng gore o ntirile sona be ke sa nnagane gore Tau a ka ntira selo sa go swana le sona se ke tšona tšeo tša umdeni thank you so much for watching please don't forget to like comment and subscribe tada